Пала часхызы, хазых чуртазы сӧбіре холында. Андағ сағыснаң Хара Тастың чуртағҷызы Татьяна Бусыгина, Хакасияның прокуроры Денис Попов паза республикадағы олғаннар правозын арачылап, хайығда тутчатхан Ирина Аульнаң тоғазарға чаратты. Чиит нимес ипчінің ӧӧн сурии пархаҷаң сӧбірезер нандыра алып алары. 4 частығ Карина прай чир реабилитация кінінде чуртапча. Іҷезі хазии хоостыра пала ӧскірер правозы чох халған. Пабазы изен хазыхча, паланы кӧр полбинча. Тоғынза даа, чал ахчазы асхынах. Аннаңар хызыҷахтың ууҷазы иркеҷең позы ӧскірерге сағыстығ. Пу тоғазығда Татьяна Дмитриевна закон хоостыра пу сурығны хайди пӧгерін чарыт пиргеннер. Мында ӧӧн сағыс пала чахсы идері, аның правозын арачылиры. Аннаңар ууҷа пастағызын пабазынаң чӧпке кірерге килізер. Сынап аның чуртас оңдайлары пала ӧскірерге килістіре полбаза, Татьяна Дмитриевна пархаҷаң позынзар ал полар, че ол чарғы пастыра ла иділер. Прокурорға паза даа пасха айланыстар полған. Іди Юлия Беженарь олған садтарындағы компенсациялар хоостыра сурығ кӧдірген. Республикада пастағы пала 20 процент, ікінҷізіне 50 процент айландырыларға кирек. Че сынында аның тӧбін сых парча. Хайдаң ол саннар алылча, іҷе-пабалар пілбинчелер. Татьяна Ростовцева осхас чуртағҷылар ідӧк асхынах нимес. Аның чуртынзар «Теплоресурс» пірігіс чылығ кирген, артых тӧлеглер алған. Че сайбал парған компания ол ахчаны айландырбинча. Прай айланыстар пічікке кирілген, оларға нандырығ килчеткен туста полар.